Croeso i'r fideo olaf ar ein cyfres o 8 fideo byr i'ch helpu i ddeall y gyfynion data sydd ei hangen i rhedeg yr adnodd asesiadau o'r farchnad dau leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen i chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o'r farchnad dau fel yn gosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw Stoc, gyfredol a'r cyflenwad arfaethedig yn adran 2 o'r adnodd. Bydd angen i chi ddarparu eich stoc gyfredol ynghyd eich ancangyfrif gorau o'r cyflenwad arfaethedig dros 5 mlynedd gyntaf, cyfnod yr LHMA. Bydd yr adnodd yn cyfrifo cyfartaledd y data dros y cyfnod o 5 mlynedd er mwyn rhoi amcangyfrif o'r ffigur stoc flynyddol. Caiff y ffigur hwn ei ddidynnu o'r angen am 2 rhent cymdeithasol a 2 canolradd er mwyn darparu'r tangyflenwad neu'r gorgyflenwad ym mhob ardal o'r farchnad 2 ar gyfer eich awdurdod lleol. Bydd angen i chi lenwi tabl 12 ar stoc cyfredol a'r cyflenwad arfaethedig ar gyfer rhent cymdeithasol, rhent canolradd a pharchentiaeth cost isel. Ar gyfer pob deliadaeth o fewn tai fforddiadwy, mae angen i chi ystyried y cyflenwad yr ymrwymwyd iddo, ailosodiadau a ddisgwylir ac unrhyw warediadau a gynlluniwyd dros 5 mlynedd gyntaf cyfnod yr LHMA. Bydd angen i chi ddarparu'r data hyn fesul ardal o'r farchnad 2. Ar gyfer deliadaeth rhent cymdeithasol yn unig, bydd angen i chi hefyd ddarparu'r data fesul nifer yr ystafelloedd gwely. Mae'r cyflenwad ar ymrwymwyd iddo yn cynnwys cartrefi ychwanegol ar gyfer rhent cymdeithasol a thai canolradd a gaiffau hadeiladu neu eu caffael dros 5 mlynedd gyntaf cyfnod yr LHMA. Dim ond o dan yr ymgylchiadau canlynol y dylid cynnwys datblygiadau. 1. Os ydynt wedi eu hariannu drwy grant gyfalaf drwy'r prif gynllun datblygu raglenni ar gyfer y grant tai cymdeithasol. 2. Os ydynt yn rhan o rhaglen ddatblygu awdurdod lleol neu landlod cymdeithasol cofrestiedig wedi ei ariannu heb grant gyfalaf lle roeddwyd caniatâd cynllunio neu ganiatâd materion a gadwyd yn ôl. 3. Os ydynt wedi ei gwarantu trwy gytundeb adran 1-6, amod cynllunio neu system briodol arall lle roeddwyd caniatâd cynllunio llawn neu ganiatâd materion a gadwyd yn ôl, neu lle bydd y gwaith adeiladu yn dechrau ar y safle neu'n cael ei gwblhau o fewn cyfnod yr LHMA. Bydd angen i chi amcangyfrif yr ail osodiadau neu'r trosiant a ddisgwylir. Mae hyn yn cynnwys nifer yr ail osodiadau y byddai awdurdod lleol neu landlod cymdeithasol cofrestredig yn ei ddisgwyl o fewn unrhyw flwyddyn benodol ac mae'n seiliedig ar gyfartaledd data'r tair blynedd diwethaf. Bydd angen i chi hefyd gynnwys gwarediadau a gynlluniwyd. Bydd hyn yn ymdrin, er enghraifft, ac unrhyw stoc a gaiff ei dymchwel. Ar ôl cwblhau hyn, gallwch dicio'r blwch priodol ar dudalen flaen adran 2 gan nodi eich bod wedi cwblhau'r gofynion data ar gyfer stoc gyfredol a'r cyflenwad arfaethedig. I gael rhagor wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost i Lywodraeth Cymru yn AFDL cysylltnod lhma@llyw.cymru. Y fideo hwn yw'r fideo olaf yn y gyfres o 8 fideo byr i'ch helpu i ddeall y mewnbyniau data gofynol i'r rhedeg yr adnodd LHMA. Byddem yn croesawu eich adborth a'ch syniadau ar gyfer unrhyw ddatblygiadau yn y dyfodol mewn perthynas ar defnyddiau hyfforddi ar-lein drwy flwch negeseuon e-bost LHMA.